Nah makanya kena dihisab waktu kita dihitung amal ibadah kita, banyak kena amal ibadah nang kadada catatannya, namun langsung Allah nama menilainya. Ada kena di antara kita nang tahajud, ya Allah, datang di mana amalan ini leh? Asanya kada suah pangurun menggawinah. Oh ya Allah Ta'ala, hati ikam semalam bergeretek ini catatannya bagus menurut aku. Allah Ta'ala paling tahu isi hati seseorang. Nah, makanya isi hati kita ini, walaupun orang tidak tahu, diri kita nih tahu, Allah Ta'ala paling tahu. Bahkan sebelum hati kita bergeretek, Tuhan sudah tahu. Makanya ada istilah Asmaul Husna itu ada alim, ada khabir. Alim nang zahiriyahnya tahu, khabir nang batiniyah atau nang pengarangnya nang orang lain pasti kada tahu, Tuhan tahu. Khabir itu artinya tahu benar. Nang zahir kah, nang batin nggak tahu harus ini. Bisa jadi manusia ini zahiriyahnya kisah baik bisa. Tapi kayaknya ketika di pengadilan Allah, tiba-tiba kebaikannya itu tidak diterima. Ini jatuhan kada masuk rumus ini. Kelihatannya ikam baik, tapi ternyata hati ikam kada baik. Ada kayaknya. Makanya mun kita mengaji kitab Bidayatul Hidayah lah, di parak-parak akhir Bidayatul Hidayah itu ada hadis riwayat Muaz bin Jabal nang ngeri benar isinya. Kenapa jadi ngeri ya? Karena dasar memberi takutan isinya. Amalan kita nih jar tuntung, kita nih menggawi amalan kita. Naik ke atas langit dibawa oleh malaikat hafazah namanya. Malaikat hafazah ini kan malaikat yang bertugas membawa amalan si hamba. Banyak kebaikannya. Jurut malaikat ini membawa. Bahkan ada nang saking banyaknya amalannya itu bunyi gemuruh ya. Nang kayak bunyi wanyi terabang naikkan ke langit gemuruh. Bahkan sampai ada nang bercahaya. Takjub melewati langit pertama, dicek amalan tuh. Ibarat orang nang anu tuh apa ya, barang-barang nang JNT aja tuh apa tak? Disortir ya. Wah, cek beradaan amalan. Wah, bagus amalannya. Di langit pertama nih, cedera nih. Sekalinya baik dicek lagi lebih mendetail, ada cederanya di langit pertama. Amalan tuh langsung ditolak di langit pertama. Kenapa penyebabnya? Karena orang itu dalam sehari semalaman ada menggibah orang sekali. Menggibah orang sekali menggibah orang, semua amalan tertolak. Coba bayangkan, apalagi sehari 100 ya orang. Apalagi di grup WA atau anggotanya 999 ikom. Gosip keluar, gosip ini, gosip itu keluar, menguya pulang. Ini menguya orang kan lagi di pelatar di HP, di medsos, menguyai orang di grup, ya lah. Di grup menguyai orang tak, karena di mana-mana kah? Ada namanya istilah molah akun di media sosial, gesen menguyai orang aja. Nah, akun nang apakah artinya tuh ngarannya napa-napa orang aja nanti kuyanya. Nah, tetap hanyar hadir di langit pertama tertolak. Naik langit kedua, bila selamat langit pertama, langit kedua diinterogasi pulang, dicek pulang, apa disortir pulang. Langit ketiga disortir pulang, sampai kaina ada nang lulus ke langit nang ketujuh. Sampai langit ketujuh, tinggal hendak diunjuk ke Allah Ta'ala aja lagi bahasanya tenang. Melewati penelitian para malaikat sampai langit ketujuh sudah selamat. Sekali sampai di langit ketujuh, jatuhan, jatuhan, give, stop. Bulikakan amalan ini ke si pelakunya. Aku kada nerima. Karena aku tahu ya Tuhan, ini amalan kada ikhlas. Langit ketujuh, kada karena aku aja sih. Kan banyaknya lah, mendengar hadis ini gair. Rasanya mau langit ke-6 rasanya nggak ada salah.
Orang tuh mau unting hendak karamat, nggak ada salah. Mbak amalannya hendak supaya berkaramat, kan salah juga kok orang hendak berkaramat. Karamat tuh jangan dikehendaki. Karamat tuh bisa aja timbul sorangan. Dosa dikehendaki, ada kita bisa kehendakan berkaramat. Nyaman guru aja berkaramat tuh sakti. Maka dosa aja hendak minta karamat tuh buah daripada inya ilmu, buah daripada inya amal, buah daripada keikhlasan inya lillahi ta'ala. Lalu ada karamat timbul, kan ada masalah itu. Karamat tuh buah ampun orang. Ada kita nih, kita mau unting karamat dulu. Punya aku mengamalkan ininya supaya berkaramat. Enggak berkaramat. Jadi bila berkaramat nyaman. Akhir zaman ini kan bila sakti payo, biar bungol. Tapi sakti payo. Juga habian. Biar bungol tapi sakti payo. Contohnya nang di medsos nyatanya ada bungol payo ha. Ngomong kali disebut payo ha. Tapi nya sakti. Nah, guru jepin gibah orang berarti lain. Tuh ada gibah nih tuh. Gibah tuh ada nang dibenarkan, nang dibolehkan. Nah, ada antaranya 6 buting kan, nang dibolehkan menggibah. Salah satunya menyambat orang lain yang bila kita sambat kisah orang itu menyelamatkan orang lain daripada kesesatan gitu. Nah, itu ada apa? Daripada orang tahu umpat nang sidin gitu, lalu kita ngisahkan artinya bahwa sidin itu salah dari tanah, itu ada gibah gitu. Nah, kayak bini misalnya berkisah lawan hakim itu kan ada gibah nih mbak. Ulun hakimnya ditempiling laki, ulun ditinjak laki, disetrika laki di muha, ada diberi makaninya, ada diberinya duit, gibah lah nih mbak. Ada itu dibenarkan karena ingin mencari keadilan, dibenarkan nih mbak. Menguya orang misalnya menyambat aib orang tapi niatnya batakun alamat boleh. Mana ya aja rumah amat tingkong bisa kan udah boleh nyambat tingkong tuh, nyambat fisik orang udah boleh, tapi ngaran mencari alamat di kampung tuh amat 7 maka ada disambat tingkongnya udah tahu orang. Nah lalu disambat amat tingkong di mana itu tak maaf lah mau ada amat sini nang tingkong ada amat lamaknya mbak. Nah itu ada opan itu. Jadi melihat hadis Muaz bin Jabal itu yang takutan benar gitu. Sampai Muaz bin Jabal itu yang saya bahnar sabda Nabi yang itu. Aku aja Muaz rasa apa yo? Kada percaya diri lagi nah hidup nih. Apa ya Rasulullah yang harus ulun andalkan? Amun kayak ini ngerinya pemeriksaan amal. Apa yang harus ulun lakukan? Jawaban Nabi singkat saja. Iqtadi bi ya Nabi. Iqtadi bi, ikutilah denganku. Ikam sebutin ya Muazzaz, umpati aku ya Nabi. Bila ikam mau umpati aku, karena amalan ikam itu ujung-ujungnya akan diterima. Asal mau umpati aku. Nah, mau umpati Nabi ini, kita pulang bawa masalah. Sedikit benar kita nih mau umpati Nabi. Apalagi akhir zaman nih lah, orang mau umpati sunnah Nabi itu dikit benar di akhir zaman. Al-Islamu bada'a ghariban wa sayaudu ghariban. Islam itu datangnya terasa asing dan akan kembali menjadi asing. Orang Islam sendiri nantinya akan merasakan keasingan agama Islam itu. Dan wah ini kita sudah merasa orang Islam sendiri terasa asing dengan agamanya. Itu Nabi mewadahi. Islam itu awalnya terasa asing, orang kada tahu di Islam. Karena Islam itu sudah banyak, masuk Islam waraitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Manusia memang berbondong-bondong masuk Islam, tersebar ke penjuru dunia Islam. Tapi sayudu ghariban. Islam itu kembali asing. Dan terbukti sekarang orang Islam sendiri asing dengan hukum-hukum Islam. Waktu guru menjelaskan hukum nangka ini, hah? Itu oleh hukumnya, aneh lah. Padahal itu hukum Islam. Tapi rasa-rasanya ingin mendengar hukum itu terasa asing di telinganya. Itu oleh yang kukira ke ini, ya. Itu bang. Nah itulah sudah Islam melihat bibinian bakar udung dianggap norak. Nah
Nah aja bakal karudungan orang teh bapak kaya balahai anu indrok handap tanpa hakalihatan napa makai kembak karudung melihat orang bercadar makinnya ini bingung orang bercadar padahalnya teroris itu nyata toh itu bukti nyata sayudu ghariban Islam itu kembali asing padahal mun orang belajar kitab fikih napa orang bercadar itu hukum asalnya wajib toh mazhab Syafi'i bukan mazhab lain mazhab Syafi'i sendiri bibinian tuh bila bercadar bilanya di luar diwajibkan bercadar itu hukum asal namun seiring perkembangan zaman bibinian ini ternyata banyak beraktivitas di luar amun dikarasi tetap artinya wajib nah kayak itu kalau kina mangalihe nah lalu ada nang ashabu Syafi'i nang kabawahnya nih membulihakan jebinian kada bercadar nah lalu banyak kayak nang kada bercadar lagi supaya nyaman kan kadang-kadang kan ada kantor atau apa nang kada membulihakan binian bercadar tapi mun pakaian muslimah boleh tapi bercadar kada boleh ada nah itu nah mudah juga nya bagawi di situ nah itu sebenarnya agama Islam itu lentur aja syariat itu kada keras kada cuman tegas lentur aja kada sulit kada nang sulit tuh karena kita dasar kada mengaji bang hakon baharogu mungol di awak itu nang lapah dengar hukumnya umal aja baratnya hukumnya kada barat dasar kita kada mengaji ngoler itu bang masalahnya sudah ngoler orang kawin mun kada beilmu talak dimainakannya talak itu baca candaan jatuh sarik apalagi ulun pernah menghadapi tamu mengaduakan masalah talak sudah 4 kali menalak bini masih heboh kumpulan kan ada pak jadi ulun madahi ikam artinya sudah talak itu ujar Al-Quran at-talaqu marratan talak itu jatahnya hingga 2 aja artinya nang kawa babulikan itu hingga 2 bila sekali lagi jatuh talak 3 ngarannya anak kawa lagi babulikan nang kawa babulikan talak 2 sampai talak 2 mun talak 3 parah ini sudah 4 kali menalak lebih pada 3 ngarannya kekumpulan zina hukumnya dijelaskan itu oleh aja jadi sayaudu ghariban tuh nampak di hadapan kita kayak itu sayaudu ghariban Islam itu kembali asing di orang Islam sendiri ada nang kayak itu tatamu ada nang bagagayaan lawan bini kurang bahan hendak bagaya ayang ikam ku talak ya lawan bini itu jatuh main-main sekali jatuh sudah hati-hati itu hati-hati bujur ada juga zihar yang bisa tagawi itu dalam rumah tangga zihar itu artinya laki menyerupakan bini dengan mahram inya contoh mahram laki itu mamanya adingnya acilnya yang sanak abah atau dan sanak mamane dan yang lain-lain pokoknya bila menyerupakan dengan mahram itu zihar ngarannya nang diserupakan apa badannya anggota badan misal jar laki bungasnya ali yang jariji yang sama wan jariji mamako nah berarti lakinya ini menyamakan jariji bini lawan jariji mamanya haram bejima sebelum membayar kafarat nah apa kafarat zihar pertama memerdekakan budak dada lagi nih nah mau kada mau pindah ke kafarat nomor 2 puasa 2 bulan berturut-turut udah boleh kan yang ketiga 2 aja dulu ini hendak langsung ke 3 memberi makan 60 pakai biskuit rawa kena nomor 2 dulu itu kafarat itu artinya sanksi hukuman masa iya hukuman harus melingkau ada kawa hukuman itu berentet kayak gitu nah itu kan kafarat orang berjima bulan puasa lah guru ya bulan puasa berjima iya juga hari siang kayak itu juga kafaratnya zihar kayak itu juga kan banyak tuh ada mengerti ini enggak banyak tuh mengerti kafarat zihar yang benar hati-hati benar biar jangan sing sama-sama akan bini lawan
Kuitan, hati-hati benar itu. Banyak bang yang ada tahun itu. Bibir bini dulu aja sama bibir umak kok. Nah, tak ucap bibir umum ngarannya. Hati-hati benar itu. Zihar. Jadi Islam itu datangnya asing kembali menjadi asing. Aneh-aneh kelihatannya. Saya melihat orang Islam kayak ini aneh. Melihat orang berzikiran nabi-nabi apa aneh. Apakah aneh-aneh terus? Karena kita ini lebih banyak dicuci otak kita oleh pengaruh luar. Termasuk malam Jumat lah. Kita nih wayah ini malam Jumat itu otak kita sudah dicuci oleh mereka-mereka yang kada suka dengan Islam. Contoh pencucian otaknya, bila malam Jumat itu pasti dikaitkan dengan sesuatu yang angker. Padahal malam Jumat itu malam berkah yang disebut Sayyidul Ayyam Wa'idul Muslimin, penghulu segala hari, malam yang sangat diberkahi, dianjurkan baca kahfi, baca yasin, baca waqiah, baca tabarak, baca ar-rahman, baca surah Toha, baca ad-dukhan. Ada ayat-ayat spesial untuk memuliakan malam Jumat. Bahkan dalam hadis Nabi di antara 5 malam yang mustajab doa nang la turad tidak ditolak, termasuk setiap minggu putarannya yaitu malam Jumat. Tapi bila malam Jumat dikaitkan lawan angker, bila ada orang mau olah film malam Jumat angker, Jumat kliwon kah napakah bahasanya, hingga bila hantu bacongol malam Jumat. Lalu otak orang Islam ini termasuk anak-anak orang Islam di sini sudah berikit bila malam Jumat bentuk. Itu bujuran betul. Itu pencucian otak namanya. Mereka mencuci otak sehingga malam Jumat itu orang hendak beramalan rasa kadawani, hendak begadang sampai tengah malam beramal ibadat itu dan ini rasa kadawani lo kok digamit hantu. Nah, itu pencucian otaknya seperti itu. Itu diantaranya. Yang kedua, malam Jumat itu dikatakan mereka malam cabul. Apa malam cabulnya? Pokoknya bila ada bahasanya, hanya ingat nah malam Jumat tapi gambarnya tanpa habatin deh. Ingat malam Jumat tapi gambarnya tanpa habatin deh. Nah, atau isyarat-isyarat yang mengarah kepada hal-hal yang porno. Gitu. Sehingga bila terdengar malam Jumat, pikirannya itu aja. Beramalan lain ada. Nah, itu termasuk otak kita ini sudah kayak gitu banget. Kalau pang diingatkan kahfi tair misalnya, waktunya baca surah kahfi atau apa, jarang. Bila terdengar pada Jumat, hantu lawan keingatan keituan, gitu ya. Nah, itu termasuk pencucian otak namanya. Kita nih banyak ada sadar otak kita nih dipengaruhi mereka sedikit dipengaruhi. Digerus pergabatan. Akhirnya orang Islam tuh terasa asing dengan agamanya sendiri. Ada sadar, kita ada sadar. Belum lagi gaya hidup tuh belum. Nah, jadi Allah Ta'ala itu maha tahu sih. Nah, kelihatannya kita nih di luarnya kayak kisah ikhlas, padahal di hadapan Allah kada ikhlas. Itu yang paling tahu tuh Allah. Lalu kan kita manusia nih kayak apa guru jar? Muntah dapat orang nang kesahnya keseng baik, lu di dalam kada baik, itu bukan urusan kita. Tugas kita nahnu nahkumu bil zawahir wallahu yatawallas sarair. Tugas kita melihat zahir. Bila zahir orang ini pinanya baik, sudah kita tugas bersangka baik. Walaupun inya tuh besar kada baik, tetap tugas kita melihat zahirnya baik, maka kita harus bersangka baik. Itu tugas kita, Pak. Jangan kita nih mengambil tugas Tuhan, salah. Ini banyak manusia yang kami bisaan mengambil tugas Tuhan. Oh ya para sako ya, pada baik orang itu ya. Melihat Ustadz Yahdi misalnya, melihat orang para sako Yahdi ini kada baik ini aja. Ya sah aja pembegamis ya. Wah, ayo menyembati misalnya nih. Itu lain tugas kita.
Amun sidin begamis, niat sidin memakai pakaian Rasulullah, Rasulullah begamis, sidin dapat pahala. Sidin berkopiah, Nabi pun berkopiah, dapat pahala. Sidin berjenggot, jenggot, Nabi berjenggot kada? Berjenggot. Jangan dituduh macam-macam. Wah, oh ini kisah penampilan luar aja, ini dalamnya amunam. Bukan tugas kita, ya kan? Bukan tugas kita menilai orang seperti itu. Yang penting zahiriyahnya baik dulu. Ya banyak orang taruh lantai mengambil tugas Tuhan. Kisah Pak Iyanya hajatullah ke majelis saja. Amunam ikhlas itu ke majelis. Bukan tugas ikam. Mau si orang ikhlas kada itu urusan orang lawan Tuhan. Tugas kita melihat bila orang tuh mau ke majelis, berarti ini sudah mengamalkan sabda Nabi, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah. Berarti orang ini mau berjalan menuju jalan surga zahirnya. Masalah batinnya itu urusan Tuhan. Mengatakan tugas Tuhan jangan dirabuti. Ini mahir nak merabuti tugas Tuhan, kisah Pak Iyanya menilai orang. Apalagi kisah menilai tuan guru kah apa kah tuan guru parai apakah macam-macam nah, salah bermacam makhluknya tugas Tuhan diambilnya. Nah makanya jar Syekh Saman apa kalau kita mengaku pecinta Syekh Saman, amalkan wasiat Syekh Saman, alaika bihusnil dhanni billahi wa bi'ibadih, jar Syekh Saman, lazimi atas kamu, rancaki racapi wajib ilzam alaik, takdirnya ilzam alaik, wajib atas engkau dengan bersangka baik kepada Allah dan kepada hamba-hamba Allah. Tugas kita itu aja. Sangka baik, apa susahnya sangka baik? Sangka baik kita dibujur tetap pahala. Sangka baik kita salah, ya kita kada salah juga. Misalnya kita nih saking sangka baiknya dikira orang ini besar baik, tahu pada maling. Ternyata maling orang nih. Kada salah sangkaan baik kita karena kada merugikan orang lain, kada. Namunnya kita bersangka jahat berataan, wah ini guru aja maling gini bisa begamis. Maling kan artinya bisa berpakai muslim. Amun kayak itu patokannya berataan orang ikam sangka jahat. Belum melihat begamis saku maling ini juga aja. Habis orang berataan disambati maling. Coba belajar sangka baik terus sangka baik nah kayak itu. Belajar melatih hati. Kalau kita tuh mendengarkan ceramah almarhum Abah Haji Guru Zuhdi itu. Kayak apa hasilin memotivasi selalu membulik-buliki. Belajar sangka baik, wan Tuhan sangka baik, lawan makhluk sangka baik, dibuliki sidin, tambahi sidin, pulang kena hari-hari setiap majelis tak pasti ada kena belajar menerima, belajar maasih, belajar inggih pun kada membangkil, kada membantah lawan takdir Tuhan. Kayak itu terus sidin membulik-buliki, karena memang realitanya dalam kehidupan itu yang paling tak amalakan. Itu yang paling tak amalakan. Nah, jadi Allah Ta'ala nih maha tahu sidin lah, maha tahu saraba tahu sidin. Nah sedangkan berbalikannya kita ini mbahanu tahu, kalau diberi tahu mbahanu kada tahu, mun kada diberi tahu. Jadi pengetahuan kita ini terbatas, itu pun injaman Allah Ta'ala. Tuhan menjami kita ilmu, diinjami aja. Amunnya ilmu tuh dicabut Tuhan gila ya. Orang alim tuh berilmu Allah. Kenapa inya tuh maka disambat alim? Karena inya berisi ilmu. Shahibul ilmi al-alimu. Orang nang berisi ilmu ngarannya alim. Al-alim. Orang disambat orang alim tuh dasar berilmu. Karena inya nih ada berisi ilmu, maka orang menyematkan gelar alim, sambat orang muallim, bahkan alim sidin alim karena berilmu. Tapi mun ilmunya dicabut, ampe ini jadi orang alim, jahil. Orang kada berilmu disebut jahil. Bila talalu bungol, jahilun murakkabun, jahil yang bersusun. Bahasa kitanya bungol di atas bungol, ya tambuk bahasa Banjarnya. Bungol di atas bungol, jahilun murakkab. Bisa lah guru jar orang alim itu diampihi Tuhan jadi orang alim, bisa. Karena ilmu itu kan ampun sidin, dicabut sidin, ilmu
ilmunya? Bisa. Zaman Imam Ahmad Al-Badawi. Imam Ahmad Al-Badawi itu di Mesir lah kuburannya, tapi jauh dari kota Mesir, jauh. Daerah apa ya namanya itu? Pokoknya jauh benar dari kota Mesir itu, berapa jam gitu nak perjalanan. Imam Ahmad Al-Badawi narancak kita menyair bi Rasulillah wal Badawi itu. Itu zaman Sidin ada nang menyaingi Sidin. Dengki sarik lawan Sidin, orang alim juga. Sampai diberi gelar beliau tuh Wajhul Qamar. Wajahnya artinya seperti bulan, alim, terang benderang wajahnya, bisi murid banyak. Sebelum Imam Ahmad Al-Badawi datang ke situ, Sidin itu nama majelis paling banyak di kampung, banyak orangnya, ribuan hadir. Tapi waktu Imam Ahmad Al-Badawi diisyarati Rasulullah, ikam masuk ke kampung situ. Masuklah Sidin, orang dapat isyarat Nabi, masuk kayak. Mulailah Sidin ini artinya berdakwah juga, beparak seikong dua ikong, tapi bujur-bujur ikhlas berdakwahnya, beparak seikong dua ikong beparak. Akhirnya diantara si muridnya Wajhul Qamar tadi ada nang ampih mengaji wan Wajhul Qamar, ketahuan Sidin mengaji wan Imam Ahmad Al-Badawi. Nah pada sangit Sidin, artinya aku nih nah orang kampung sini nah. Aku ini artinya berguru, guru nang pamulaan ada di sini nah. Kenapa gara-gara nang ini datang artinya ada nang ampih di wadah kok, sampai mencaci maki, menyambati lawan Imam Ahmad Al-Badawi, menyambati ini, menyambati itu, sampai kemudian pada akhirnya apa? Wajhul Qamar jadi orang bungol. Kenapa jadi orang bungol? Ilmunya dicabut Tuhan karena malah wali kutub disambati. Ya Pak, anak pintar. Apa dia bungol jadinya. Nah, ada tuh zaman Imam Ahmad Al-Badawi. Nah, rancak ulun kisahkan tak? Siapakah ngaran ulamanya? Pokoknya kisahnya si dia tuh tapahwal lawan wali majzub. Wali majzub ini kan ngarannya gini majzub. Majzub di dunia wali, artinya si din ini akalnya hilang karena asyik lawan Tuhan. Maka kelakuannya ngarannya orang asyik lawan Tuhan, kadang-kadang menyalahi syariat. Kelakuan si wali majzub ini memang majzub lah, lain majzuban. Tuh ngalih nih tak mau majzub incaan tak. Ini majzub bujuran nenek. Datanglah seorang alim yang ahli syariat, mengerti hukum nenek, tatamo lawan Sidin. Sekali tatamo, saya dapat Sidin berdiri pinggir jalan, lihat binian, ragap Sidin, cium Sidin, cium Sidin, buka binian tadi. Kena ada pulang binian tangkap Sidin, kada tahu siapakah nam bujang, nam balu, nam balaki kah? Tangkap Sidin, cium Sidin, sarik si alim ini tadi. Wali apa ini ya? Maka kabarnya wali nih. Wali apa artinya tukang ciumi bibinian ini, nak ada mahram diciumi. Imbah Sidin main teorat kayak itu, langsung hafalan Sidin hilang. Jangankan artinya mengerti kitab, bacaan Quran Sidin, Fatihah kan ingat lagi, Fatihah kan hafal lagi. Sampai Sidin kemudian datang ke wadah keguruan Sidin, guru Sidin min ahlil kasyaf orangnya. Ya Syekh, kenapa hafalan ulun hilang? Sampai hari ini lidah ulun nih baca Fatihah kada kawa, di dalam sini pun kada hafal. Ujar Sidin, aku tahu ya kesalahan ikan. Ikam ma'itirat wali majzub semalam. Jujur kada ya? Inggih guru bujur. Ya apa nih caranya? Datangi wali majzub, ikam minta ampun situ. Minta maaf. Dan apa ujar si wali majzub? Ikam jangan menolak. Nggih. Datangi Tuan wali, ulun minta maaf semalam menyembati pian, ma'itirat gawian pian. Ya. Apa nih nah ilmu ulun supaya tembulik, artinya hafalan-hafalan supaya tembulik, kalau maajar pulang apa? Makan kalimat hayamnya tidak. Orang wali majzub ngarannya ada tahu urusan, makan kalimat hayam. Ada nyuruh makan paha ayam, ada makan kalimat ayam. Ya nah akhirnya Sidin tuh menukar hayam, sembelih, barasihi dagingnya bariakannya udah ambil kalimatnya, jadi ambil bulitnya deh. Nah bulunnya pakai sajiko.
Jika ini itulah di bulan pakai sajiko supaya jadinya kelimut ayam crispy. Nah, bulan Bismillah makan. Subhanallah. Imbah makan itu tabulik hafalan berada. Langsung hafalannya kembali, ingatannya kembali, kawama ajar pulang. Itu tuh contoh orang alim, sawat ilmunya dicabut Tuhan gara-gara katulahan. Nah, itu. Jadi kita nih kada salawasan bisa berilmu, bisa dicabut Tuhan ilmu. Entah lali kan, stres, hilang, atau orang kesembang lihong, tidak lagi ingatan apa-apa, gila. Hati-hati, bikin hati-hati. Jangan ma'iktirat orang alim, jangan ma'iktirat orang soleh, apalagi ma'iktirat gawian orang wali. Nah, jadi Tuhan ini maha tahu, dan basic sifat namanya ilmu. Dan wajib baginya bersifat hayat, artinya hidup selama-lamanya dengan tiada roh. Tuhan itu hidup kadada pakai roh. Amun kita hidup ada roh. Pian hendak membuktikan kita hidup kadanya bila roh kita kadada, ada mau hidup tak? Nanti orang mati. Orang mati itu karena rohnya dicabut oleh Israel. Lalu kada behinak lagi. Maka salah satu cara kita mengitihi roh kita ada dengan cara behinak. Pun masih ada hanang. Berarti ada roh masih ada roh berarti. Bila itu kadada lagi, pasti orang pengumuman. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah Guru Yanur jam ketika sholat subuh tadi. Wah, subuh Jumat sujud terakhir. Wah, sarah kuai ngarannya gini nyembet. Siapa tahu diaminakan malaikat ya lah. Amin, ya malaikat kabul. Pas mati gini sujud terakhir. Pas sujud terakhir kada bangunan lagi, dicek sini. Tidak ada lagi. Dipastikan bawa pulang ke rumah sakit lawan ahlinya nih. Kalau pindah ada masih dasar kadada. Nah, ya amda tak. Pengumuman orang berkumpulan, orang tabukakan orang liang lahat. Tidak ada lagi di dunia nih. Itu hidup kita. Hidup kita tuh ada roh. Kayak apa gurunya roh kita tuh kayak kita bang. Nah kayak apa kita kayak itu roh kita. Muha kita kayak ini ya roh kita tuh kayak itu bang. Makanya pernah dulu ada guru kita bukan dia. Bila ikam tak mimpi jadi tatamu sama pada awak ikam itu pertanda parak sudah mati. Artinya antara jasad dengan roh bertemu lalu berpisah. Itu pencirian parak mati sudah jasad. Parak sudah mati itu. Bujur lah ya orang anak mati itu nih digusuk ada berbunyi lagi ya. Ini masih berbunyi bang masih berbunyi. Ujar orang anak mati itu bila digusuk nih kulitnya ada berbunyi lagi. Masih berbunyi aman ya. Ini ada aja bang. Nggak ada berbunyi lagi ya enggak. Aku guru aja udah berbunyi tapi telinga tule. Nah lain pulang penyakitnya gitu. Itu dasar talinganya nang tuli ngarannya masalah. Bangga digusuk-gusuk saya ini. Masih ada juga bunyi insyaallah jauh aja pangwan mati masalah. Mawah ini akhir zaman mautul fajaah mati mendadak tuh banyak. Ada bagaduh Tuhan lagi nanum gitu bisa mati juga. Jadi hidupnya Tuhan itu kadada pakai roh dan sifatnya sidin hidup salawasan. Kalau makhluk ini ada awal, ada akhir. Awalnya dihidupkan, karena ada akhirnya dihidupkan. Paling akhir benar kehidupan itu ya akhirat kayaknya. Akhirat karena. Karena ada artinya manusia yang paling paampihan hidup di alam ini. Ada yang paling paampihan hidup, karena lalu terjadi kiamat. Itu berarti paampihan benar sudah. Karena ada hidup yang sangat abadi, yakni di padang mahsyar, hari berbangkit namanya, yaumul ba'ats, hari berbangkit. Karena kita tuh lapah bener mahadam,
ribuan tahun mahadagi kan nanti hari kiamat. Kayak apa tumpang tindih manusia di situ lah. Maka berarti lanjang dia dengan bajunya sih di padang mahsyar kan. Aja Siti Fatimah memadahi Rasulullah. Kada supan lah bah artinya. Amunnya berarti lanjangan di sana ujar Nabi. Orang di sana tuh kada soal berurusi orang lain lagi. Sehingga kada melihat lagi nah kayak itu tuh lo kopan jaman-jaman tiga kawan kita ada sawat lagi nah kayak itu nah sawat kayak itu tuh di dunia sini berarti piringan nah kayak itu di padang mahsyar ada lagi nah kayak itu sibuk berataan orang mau urusi diri sendiri panas benar ibarat dikadarkan tuh matahari sejengkal sampai 2 jengkal aja dari kepala panas uyuh dilihatakan Tuhan ya kumpulan pada masyarakat dilihatakan kada dihirani ya biar kumpulan manusianya dilihatakan Tuhan kada dihirani bang kita ini sudah datang ke rumah orang kada dihirani ya rasanya ada nyaman bang kita ini jauh-jauh sudah datang kada dihirani nah itu tuh kena manusia ini berataan mahadam pengadilan dari Allah ada dihirani ribuan tahun ya nama manusia itu perjalanan kena bakike mencari di mana kalau mencari pertolongan ya nanti tamu Nabi Adam mungkin bakike tamu Nabi Adam wahai Nabi Adam pian abul bashar abahnya manusia pemulaan ada tuh pian tolong niam kami ini pinta akan lawan Tuhan nafsi ya Nabi Adam masing-masing haja aku dewani hari ini Tuhan murka aku dewani bersuara aku merasa aku di pernah ada tahilap lawan sidin aku dewani bersuara sidin sarek hari ini datang ke Nabi Nuh datang ke Nabi-Nabi yang lain sampai ke Nabi Isa tetap angkat tangan semua jawabannya nafsi masing-masing berataan nabi-nabi doa itu ada namanya jawaban dia doa dia hanya karena mereka terdapat lawan Rasulullah hanya Rasulullah ini datang langsung ada banyak bertele-tele sujud Nabi kita ada yang mengatakan sujudnya Nabi kita tuh di padang mahsyar sejumlah Jumat yang ada di alam semesta mulai diciptakan alam sampai hari kiamat itu lawasnya Nabi sujud sejumlah Jumat yang telah diciptakan sujud Nabi kita ya nah langsung direspon Allah Ta'ala ya Muhammad irfa' raksak angkat kepalamu wasal minta pokok pasti diberikan washfa' tushaffa' minta syafaat pasti diberi syafaat permintaan Nabi cuma satu Rabbi khaffif an ummati ya Rabb ringankan urusan umat Allah segera dihisab jangan dilihatkan aja nama kumpulan ini jangan nah tentang Rasulullah tak jurang syafaatul uzma syafaat Nabi nongkonol diberikan pada saat itu jika Nabi itu kada datang kada dimulai berhisab amal berataan kada ada dihisab umat Nabi yang didahulukan itu syafaatul ulmanya Nabi Muhammad makanya Nabi Muhammad itu selama di dunia ini kada hendak memakai doa pamungkas sidin itu kada hendak dipakai sabarataan Nabi-Nabi itu diberikan Tuhan satu doa yang bila digunakan langsung dikabulkan setiap Nabi Nuh habis dah tahatan di dunia ini doa sidin terpakai Napa doa Nabi Nuh? Mau melihat umat 950 tahun berdakwah nang umpat 40 lakian 40 binian. Mana nang lain? Maka dah pun umpat berataan menentang lawan Nabi Nuh. Mau Nabi Nuh melihat doakan sidin, Rabbi la tazar 'alal ardi minal kafirin dayyar. Jangan engkau biarkan di muka bumi ini ada orang kafir seikung pun nah hidup. Mati beradaan. Makanya dimati Tuhan, ya tsunami besar-besaran terus. Habis doa Nabi Nuh, ada lagi kesan di akhirat. Nabi-nabi yang lain semua kan terpakai. Nabi Musa terpakai membinasakan Firaun. Nabi-nabi yang lain terpakai. Hanya Nabi Muhammad yang menyimpan doa.
Makanya Nabi itu waktu ditawari, waktu berdakwah ke Taif, tulak jauh berjalan mulai Mekah ke Taif. Sampai ke Taif ditawaki pakai batu. Sampai Nabi itu bersandar di bawah pohon korma sambil menahan kesakitan. Bahkan Nabi itu sambil menanai darah sidin supaya jangan gugur ke bumi. Kalau gugur ke bumi, hancur alam nih. Gugur ke bumi darah Nabi Muhammad. Tapi ditahan ya Rasulullah. Sampai Nabi bersandar. Ada orang menyambat tempat Nabi bersandar itu namanya Masjid Adas. Karena ampunnya kabun itu Adas. Sandar Nabi di situ. Kesakitan. Datang malakul jibal, malaikat gunung. Wahai Rasulullah, Allah berkirim salam lawan pian. Dan Allah mengizini lawan kami supaya kami hampasakan gunung ini lawan orang nama musuh pian. Apa jawaban Nabi? Kadegin, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Semoga Allah memberi hidayah karena mereka belum tahu. Dan aku itu berkehendak kalau mereka kada dapat hidayah, aku berharap anaknya atau cucunya dari sulbi-sulbi mereka itu keluar orang yang akan mengikuti ajaranku. Itu pemikiran Nabi Muhammad. Jangan Nabi nama mati ya Allah, selesai. Matian bukan Abu Jahal, abu-abuan, matian berada. Simple, selesai, langsung guguri gunung, rata berada. Tapi Nabi Muhammad kada hendak pada itu. Simpati sidin, aku ini di akhirat kena nang terpakai. Di akhirat kaina aku ini lebih manfaat doaku untuk umatku. Jangan sampai jatuhan irfa ra'sak. Hari ini bukan waktunya bersujud. Angkat kepalamu wahai Muhammad. Wasal tuqta, minta pasti ku beri. Wasfa tu syafa. Mintalah pertolongan, pasti diberikan izin untuk memberi pertolongan. Nabi itu langsung wah kena sibuk Rasulullah. Hisab kena umat ku berhitung amal. Nabi itu berdiam di ketimbangan itu diam Nabi kita. Ada orang di tabarat amal jahatnya berarti macam neraka nih. Anu aja Nabi timbang basah. Timbang basah. Barat aja jahat basah. Timbang sudah nih ambilkan sidin di kantong apakah. Buat di sini si cari kertas. Timbangan berubah. Tabarat yang baik pada nan jahat. Masuk surga orang ini. Aja malaikat tadi berat jahatnya. Ada dosa banyak pandiri kan. Antaranya ke surga. Di hari kiamat. Siapa nang kau mahwala nih? Orang nang berisi syafaatul uzma. Ampun sidin, ampun sidin. Nah itu makanya sebuting tuh kunci keselamatan kita tuh paraki Rasulullah. Bapak guru jamaraki Rasulullah banyak jalannya. Banyak jalannya. Mau empati sidin dari segi macam-macam tingkah laku. Ada perilaku, akhlak, kemudian banyak memuji sidin, walawat, mencintai keturunan sidin, membantu mereka sekemampuan kita. Itu orang cara mendekatkan diri kepada Nabi Muhammad. Nah ini nang cagarnya kita mengharap syafaat itu. Bayangkan pian mun di hari kiamat kada diherani Rasulullah ya Pak Habar ya. Kita kada diherani tuan rumah aja, rangot, apalagi kada diherani Nabi. Lagi pak bahu dari bahasa di hari kiamat Rasulullah. Ya Rasulullah pinando kalau tahu aja Nabi aku siapa kau? Pesawat kayak itu macam nang ribet doang. Bahkan kayak aja saking apa artinya Rasulullah tuh bertanggung jawab benar lawan umat. Sudah diantarkan neraka dah. Sudah ada diantarkan neraka. Ada suara itu, ya Rasulullah, agisna, tolong. Nabi itu di surga sudah, di surga Nabi itu sudah. Dengar ada yang minta tolong, ulun umat pian, tolong ulun. Beluncat Nabi keluar dari surga, cari suara itu di neraka sekali. Masuk Nabi ke neraka, ya neraka itu langsung dingin, karena Nabi masuk ke dalam. Mananya wani panas. Malaikat Malik itu jar duduk di atas singgasana, di kursi duduk caket ini ramot muhanya malaikat Malik. Jadi bisa tak boleh nungguin neraka dan sempurnakanya ditungguin ramot muhanya. Datang Nabi Muhammad langsung bertajun malaikat Malik pada kursi itu langsung bertajun tak boleh memberi salam wan Nabi. Hanya ada dari riwayatnya malaikat Malik atau tak koreheng lain pada nang dua kali kah 3 kali kah tak koreheng atau Nabi lahir atau Nabi berjengok ke neraka sama roti Isra Mi'raj tu kan mungkin kenapa Nabi nang berjengok nang menyelamatkan umat itu kenanya nang tak koreheng sisanya ramot aja dalam neraka
apa jajan tapi barang hutan hidup tuh. Malaikat Malik tuh nya barang hutan. Orang di neraka ya ditunggui. Ada danang warasnya kalakuan. Mana aja Nabi umat lo tadi nang minta tolong tadi mana? Itu nah jurang besar pantas tuh masuk neraka. Sudah anu artinya. Nih, kuberikan artinya syafaat angkat tangannya yang dibangkit, yang Nabi basuh apa ngarannya tak? Dibasuh kena di telaga anu menghilangkan karak bekas masuk neraka. Masuk kena ke surga itu tetap ya ada kelihatan sedikit sini nah. Tanda orang ini suatu buat ke neraka. Nah itu tuh Rasulullah telah luar biasa. Makanya kita nih namun sampai artinya mengotori perjuangan Nabi Muhammad. Nah, kada mewakafkan diri kita untuk membela ajaran Nabi Muhammad, rugi benar kita nih hidup. Rugi benar. Nah, oleh karenanya ya kita bersyukur kepada Allah baisi Nabi Muhammad. Kita bersyukur, berterima kasih lawan Allah yang menjadikan kita sebagai umat Nabi Muhammad. Yang situ dulu nah. Minta ridho, minta halal, minta maaf. Jadi pelajaran kita malam hari ini, Allah bersifat ilmu dan Allah bersifat hayat. Allah kita sambung pada kajian akan datang. Minta ridho, minta halal, minta maaf.